htaꞈ yawˇ hui g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e te leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e สถานการณ์ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ leuˆ law. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teˇ te lo le, hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ lo chehˇ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ngaˬ hui maˇ leuˆ le. Ngaˬ hui hk'aw chi teˇ maˬ ve a shaꞈ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ te ve awˬ lawn le. Hk'e te leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ te lo, hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ lo g'a chehˇ htawˇ, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ leuˆ ve, ngaˬ hui maˇ leuˆ, ngaˬ hui maˇ leuˆ. Awˬ lawn htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ga laˇ ve, yawˇ hui htaꞈ shiˍ shehˍ ve, k'oˆ ve chi ve hk'aw lo bon maˇ g'a gaˇ. Hk'aˬ hk'e chi hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon lawˬ teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ haˉ leh awˬ hk'aw lo dawˇ sha ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ ve dawˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui la leh teˇ geh chiˇ mvuh teˇ ceuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. A yawˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ geh leh, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo bon lawˬ tcuh gaˇ leh, awˬ yanˇ teˇ geh leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ lehˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, shu htaꞈ hto maˍ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha, cawˬ cawˬ taiˍ taiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, cawˬ cawˬ taiˍ taiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ le, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a lawˉ te k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi 21 nyi hkawꞈ a pa 2026 hk'a gaˬ le ngaˬ hui choˬ hpawˇ hpawˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, Ceˇ maˬ venˇ hk'aw chehˇ a ve, kanˉ te caˇ chehˇ ve leh awˬ moˍ yaˇ teˇ geh gaˬ la leh awˬ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ g'a pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ, Aˇkeꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve hk'aw teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le le laˬ taˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ paˍ htaˇ lonˉ a ca Suˍ laˇ deꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui geh laˬ leh awˬ Htaiˇ liˇ kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ miˬguiˬ awˬ tcuhˉ peuˬ lo yehˬ teˇ maˬ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu laˬ leh, ngaˬ hui 50 hk'awꞈ, Htaiˇ miˬ hk'aw lo 50 hk'awꞈ, Htaiˇ liˇ awˬ moˍ te ve 50 hk'awꞈ piˇ a laˇ k'o, dawˇ nawˇ tuˬ ve yehˬ teˇ maˬ te a k'oˆ leh, awˬ moˍ lonˉ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu laˬ ve laiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ te chehˇ oˬ le. Peuˬ la paˇ neˇ yoˬ. Chi teˇ hkui daꞈ kehˬ tuˬ ve te chehˇ a le, shiˉ shehˆ chehˇ a. Oˇ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui shawˉ teˇ shiˉ k'o, hpu taˇ hpiˇ sheˍ teˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpu taˇ nyiˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ciˉ gu laˬ sheˍ le. 50 hk'awꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ miˬ awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ taˍ te laˬ ve 50 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ciˉ laꞈ sheh caˉ ve hk'aw haꞈ pehnˇ ve hk'aw ceˇ g'a ga taˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui taˇ ve ngaˬ hui te ve chi awˬ hk'a leh teˇ co peuˬ teˇ co yehˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui yuˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui a shaꞈ peuˬ kaꞈ awˬ ti oˇ ve yehˬ oˇ teˇ hpaˍ tehˉ tuˬ ve yoˬ. Hk'e ve pa taw shawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui hpu taˇ hpiˇ sheˍ teˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui 50 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve 10 ha pa hk'e gaˬ laˇ k'o, yehˬ oˇ teˇ maˬ chehˇ aꞈ tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hoˉ awˬ naˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceuˇ cawˬ kaꞈ 50 g'aˇ hkawˉ yehˬ lonˉ teˇ maˬ k'a laˇ tehꞈ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ shaˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, a naˬ chi htaꞈ maˇ htoˆ maˇ kaˬ htoˆ leh, pa haˉ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui peuˬ laˬ ve maˇ shiˍ a pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ htaˇ shaˍ lonˉ yawˇ choˬ kaˬ lo bon maˍ leh oˇ ve awˬ lawn hto laˇ tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ shiˉ a k'awꞈ jiˆ laˬ ve le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ hpehꞈ ve laiˉ shiˉ cawˬ ve pa taw le, oˇ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ baˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ leh choˬ kaꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, pa haˉ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mawˇ a ciˉ cawˬ le piˇ laˇ tuˬ ve caˬ hk'a naˍ maˇ hk'e leh awˬ ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ g'uiˬ le, oˇ ve htaꞈ ca yuˬ sheˍ le. Awˬ mvuhˇ awˬ nyi ma naˇ hkaˇ bon leh, nyi paˍ a beˬ hui awˬ hk'aˇ gu leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ teh a ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ca yuˬ sheˍ le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'a tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o, peuˬ laˬ htaˇ maˇ g'a gaˬ la leh teꞈ chiˉ maˇ g'a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ ca yuˬ sheˍ le. Oˇ ve awˬ hk'aˇ oˇ hk'e te gu taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Choˬ kaˬ lo bon lawˬ la chehˇ ve, yaꞈ nyi bon lawˬ la chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ laˇ tuˬ ve ga daꞈ ve laꞈ shawˍ ehˉ ciˉ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ ca yuˬ sheˍ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a ve maˇ k'oˆ, hkawˇ shawˉ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ yanˇ daꞈ ve chi hk'aw lo le, nawˬ hui kaꞈ nyi ma taˇ nuˇ sheˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hkawˇ te sheˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ te g'a maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hk'aˬ ma teˇ gaˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui mawˇ laˇ k'o le, awˬ yanˇ gaˬ laˇ maˇ heˆ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ cawˬ laˇ k'o, maˇ te g'a ve awˬ cawˇ yaˇ kaꞈ ca gaˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui te g'a, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le te leh G'uiˬsha haꞈ taˇ piˇ sheˍ le, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve te sheˍ. Oˇ hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hkawꞈ shehˆ te ve htaꞈ g'a ga piˇ gaˇ ve kaꞈ oˇ kaꞈ ca caˉ daꞈ sheˍ. Hk'e hkawˇ yehˬ te ve awˬ pon kaꞈ hkawˇ yehˬ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, hkawꞈ kaꞈ bon hk'a lawˬ la leh, nawˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ a ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chaw meuˇ hk'aw lo kanˉ te te chehˇ leh kaꞈ cawˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui geh haꞈ yuˬ ve yoˬ le, ha lehˬ ha k'a teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a gaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ peuˬ leh, hkawˇ yehˬ te ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ a laˇ k'o, laꞈ haˉ caˇ te k'ai tuˬ maˇ maw le. Teˇ hpaˍ awˬ htehˇ oˇ te leh hkawꞈ shawehˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hkawˇ yehˬ haꞈ gu a leh, shawˉ teˇ shiˉ awˬ pon te tuˬ ve hkawˇ yehˬ gu a tuˬ yoˬ le. Oˇ hk'e te k'o chaw g'aꞈ ciˉ hk'a dehꞈ maˇ law le. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ bon lawˬ hpehˇ a k'o k'ai cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o hkawˇ yehˬ teˇ pawˆ teˇ caˇ leh k'awꞈ gu a tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ piˇ cawˇ ve le, ngaˬ hui awˬ baˬ miˇ chehˇ leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ te a ve, ngaˬ hui miˇ miˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ kaꞈ hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ meunˍ baꞈ taˇ laˇ ve le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ pon bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ meh maˇ keu a ve kaꞈ taˇ laˇ chehˇ ve cawˬ le. Hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ chehˇ a kaꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ dawˇ nawˇ leh hpu taˇ shiˉ taˇ keu laˇ chehˇ ve cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ teˇ miˬ chehˇ a hk'aˬ teˇ ti ceˇ hehˇ hpawˇ chehˇ a maˇ k'oˆ, ceˇ mehˍ hpawˇ chehˇ a maˇ k'oˆ, choˬ kaˬ lo bon maˇ g'a lawˬ la, bon maˇ lawˬ la gaˬ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw bon lawˬ piˇ cawˇ ve yoˬ le tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi hpiˇ sheˍ te leh yehˬ k'a bon bon lawˬ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ pi a pi na htawˇ, shiˉ pi mui a chehˇ ve a pi na htawˇ yehˬ k'a awˬ pon le, yawˇ ve awˬ maˉ paˍ yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ leh awˬ hawehˬ awˬ haˆ haꞈ daꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpiˇ sheˍ bon lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ naꞈ kaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a pi na htawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw lo awˬ bon daꞈ jaˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Covid a naˍ maˇ hpehꞈ ve 26 nyi 27 nyi hk'e gaˬ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ Htaiˇ miˬ hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve 20 nyi hpaˆ. Oˇ ve pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ bon maˇ g'a lawˬ ve awˬ ti kaꞈ laiˉ miˬ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o a naˍ chi hk'e pa taw leh awˬ bon maˇ g'a lawˬ ve, oˇ ve awˬ pon kaꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw yaꞈ nyi hpiˇ sheˍ bon lawˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Kanˇ piˇ shiˍ piˇ ve kaꞈ, kanˇ piˇ shiˍ piˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ ve htaꞈ taˍ k'ai ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw tuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu g'aw peuˬ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ hk'e k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 169, Ngaˬ yonˍ puiˉ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh hpeuꞈ teh taˍ sheˍ le. Awˬ bon te leh chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tu laˇ sheˍ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Teˇ geh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon htawnˍ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ lehˬ, yawˇ hk'oˆ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ yawˇ puiˉ tuˬ Hkriꞈ htaꞈ peuˬ chehˇ, yawˇ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ kaˇ peuˬ. Teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ maˇ g'a dawˇ tuˬ, yawˇ ka tiꞈ htaˇ ngaˬ yonˍ peuˬ. Ngaˬ lehˬ yawˇ chehˇ. Naˬ hoꞈ hk'aw ngaˬ g'a k'ai ve htawˇ, yawˇ awˬ g'euˆ htaˇ ngaˬ mawˬ chehˇ. Ngaˬ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ ve, yawˇ dawˇ htaˇ yawˇ leh dawˇ shaw. Ngaˬ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ ve, yawˇ dawˇ htaˇ yawˇ leh dawˇ shaw. Ngaˬ awˬ to Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, nyi ma htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, ngaˬ hk'a cawˇ ve hk'a dawˇ law ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, ngaˬ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ ve, yawˇ dawˇ htaˇ yawˇ leh dawˇ shaw. Ngaˬ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ ve, yawˇ dawˇ htaˇ yawˇ leh dawˇ shaw. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve a bvuhˬ caˬ shawˉ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi nawˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, maˇ daꞈ maˇ gehˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh tsuhˇ kuiˬ suhˉ kehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui gu chehˇ hehˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ shiˍ yuˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ haꞈ ve a pi na htawˇ ve yaˇ miˇ Keˍleˍlaˆ leh awˬ hk'e, yawˇ awˬ hpawˇ Caˬ mawꞈ, yawˇ huiˉ maˇ ve yehˬ k'a awˬ pon g'aꞈ ngaˬ hui teˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ sheˍ ve pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Awˬ ha hpu daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ hpaˍ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ biˇ k'ai zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ te puiˉ te hpehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ga piˇ chehˇ ve taˇ tuˬ loˍ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ chi uiˍ jaˇ ve kanˉ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shawˍ taˍ dawˇ taˍ leh ga piˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ haꞈ shaˉ leh teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ piˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, a naˍ chi htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ce yuˬ tawˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'awꞈ hpawˇ lo ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve kaˍ maˍ kaˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ shiˍ k'ai leh haꞈ shaˉ ga piˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ sheˍ. Paˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa geh chiˇ mvuh lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh hpu taˇ shawˍ tuˬ ve yoˬ le. Hpu taˇ shawˍ chehˇ htaˇ, Caˇ laˇ iˉ maˆ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve yehˬ k'a piˇ laˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ piˇ laˇ, daꞈ ve kanˉ piˇ laˇ, daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ hpu taˇ yuˬ laˇ leh nawˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh taˇ taˍ peuˬ. G'a taˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a taˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, 30 pun, 60 pun, 100 pun gaˬ htaˇ hk'a gaˬ caˉ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ hui kanˉ te kuiˬ, yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Hpu taˇ chi ve geh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ la ve yoˬ. Caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ yehˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai biˇ k'ai g'a tuˬ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ k'awꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ la ve yoˬ. Hpu taˇ chi ve geh leh, ngaˬ hui lawˬ k'ai ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh, Awˬ pa nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ la ve yoˬ. A menˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 171 maˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 171 maˬ, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 12, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 12, ka naˆ ehˉ 1 te leh 9 hk'a gaˬ yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 12, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 12, ka naˆ ehˉ 1 te leh 9 hk'a gaˬ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˬ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'ai tcuh ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ lehˬ k'ai ve yoˬ. Lawˇtaˍ htawˇ yawˇ geh teˇ geh k'ai ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ Haˍraˍ venˇ hk'aw tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ ve a shaꞈ 75 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˆ, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ veu leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve lo gaˬ htaˇ, Sheˍhkeˍ tehꞈ k'oˆ ve daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve Mawˇreˍ ve maˇ kuˇ cehˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ chi ve hk'aw Hkaˍnanˍniˆ chaw hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ geh laˬ leh, Mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn ngaˬ nawˬ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ geh laˬ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ teˇ maˬ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai leh, Beˍteˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Beˍteˍlaˆ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Beˍteˍlaˆ venˇ leh Aiˍ venˇ awˬ kaˬ lo chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ aˉ po k'o te leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ teˇ maˬ k'awꞈ te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'awꞈ jiˆ chehˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn lo kaꞈ gaˬ la ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma yiˍ miˉ gu taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ rehˉ rehˉ a yawˬ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le, caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ laˇ sheh chi leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi g'aw teh taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ ceuˬ le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ htaꞈ htawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ, Pa G'uiˬsha, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ leuˆ yuˬ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ k'ai ve chaw hpehꞈ peuˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ peu laˇ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, hk'a shiˍ hk'a mawˬ hk'a na g'a leh haꞈ yuˬ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ kaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ dawˇ nyi laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 aꞈ ceh te leh yaꞈ nyi 12 haꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ leh chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ leh, Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ tcuh hpeuꞈ hk'awꞈ nawˉ, ka naˉ uiˍ ve 3 haꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ haꞈ ponˬ leuˉ leh taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ haꞈ caˇ ve, hk'e ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve pa taw, G'uiˬsha Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh ka naˉ uiˍ ve 4 haꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ haꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi laˬ taˍ peuˬ. Awˬ pa awˬ e venˇbaˆ te a ve pa taw, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ oˇ ve awˬ hk'e leh chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le. Awˬ viˉ paˍ te maˇ daꞈ leh, yawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ nyi ma zuhˆ leh beuꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ca dawˇ a kuiˬ ca yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ nyi paˍ ve tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, beuꞈ jaˇ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Kaˍiˉnaˆ yawˇ dawˆ pehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te la puiˉ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi la puiˉ ve yoˬ. Maˇ gu teh cawˇ ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui gu teh la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. Nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ daꞈ g'aˇ tuˬ, beuꞈ kaꞈ beuꞈ hpehꞈ-aw. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi taˇ k'ehˬ tcuh k'oˆ ve pa taw leh, beuꞈ ve oˇ ve mvuhˇ nyi maˇ k'ehˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le co caˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ka naˉ uiˍ ve 5, 6, 7, 8, 9 ngaˬ hui k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ nyi ve law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ pa taw k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, venˇbaˆ pa taw le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ uˉ peunˍ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ a shu yawˇ te gaˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve law tehꞈ G'uiˬsha mawˬ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve lehˬ, nyi ma luˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ jaˇ-oˬ law k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ Liꞈ hpu hk'aw le, nyi ma luˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Hpanˍ leh G'uiˬsha ve hkawˇ na leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh te tcuh ve hk'aˇ suh te cawˇ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te leh awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la pa taw, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve nyi ma luˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ ve yoˬ, suhˉ jehˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ teˇ ca htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve le. Peuˬ a taˇ leh ka naˉ uiˍ ve 11 peuˬ la hpawˇ k'awꞈ nyi leh, 12 awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi g'aw teh ve awˬ lawn, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve awˬ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍbraˍhanˍ tiˉ k'oˆ ve le. Aˍbraˍhanˍ awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw Aˍbraˍhanˍ ceh mehˍ le. Yawˇ ve awˬ meh chi Aˍbraˍhanˍ ceh. Saˍraˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o Saˍrehˇ ceh ve le. Saˍrehˇ ceh ve mehˍ laˇ, Saˍraˆ maˇ heˆ. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ chi kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o Aˍbraˍ ceh ve haˍ maˇ cawˬ mehˍ le. K'oˆ laˇ k'o, yaˇ chaw htehˇ hkawˇ yaw ve htaꞈ dawˇ nawˇ la ve le, mehˇ cehˬ ehˉ k'oˆ hk'e le ve. Aˍbraˍhanˍ ceh ve le, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi aˬ ma k'oˆ ve le tehꞈ k'o, yaˇ paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ pa k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yaˇ paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ pa k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi le. Shaˍrehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Shaˍrehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ law k'o, Shaˍrehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh g'awˬ hk'aˆ ma k'oˆ gaˇ ve. G'awˬ hk'aˆ ma k'oˆ gaˇ ve. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai law k'o hk'e leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve chaw, g'awˬ hk'aˆ ma k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le g'a mawˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ leh Eˍdenˍ hkuꞈ hk'aw chehˇ tcuh htaˇ, Aˍdanˍ teˇ g'aˇ tiˉ Eˍdenˍ hkuꞈ hk'aw chehˇ ve pehˬ awˬ jaˇ teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma le, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh, awˬ miˇ ma hk'e le naˉ, yaˇ miˇ ma Iˉvaꞈ, Iˉvaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpanˍ piˇ a ve pa taw hk'aˬ hk'e k'ai le. Aˍdanˍ tiˉ chehˇ a htaˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ ceh ca caw nyi, ca nyi guiˇ la lo, mehˬ ngawˇ ngawˇ k'ai le, caˇ gaˇ lawˬ lawˬ k'ai maˇ k'oˆ k'o. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉvaꞈ k'awꞈ hpanˍ piˇ leh Iˉvaꞈ chi hk'aˬ hk'e k'ai le, oˇ iˉ shiˍ oˇ ve caˇ gaˇ ngawˇ ngawˇ k'ai ve le. Leuˉ leh awˬ vuiˬ g'a k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'e leh, a lo chi awˬ caˇ k'o nawˬ G'uiˬsha shuˍ laˇ ve a hkiˉ ve pa taw taˇ caˇ k'awꞈ k'oˆ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ shaˉ caˇ sheˍ. Shaˉ caˇ sheˍ ve a pa taw yawˇ ceh tiˉ caˇ mehˆ awˬ hpawˇ k'awꞈ caˍ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o Aˍdanˍ k'awꞈ caˍ ve naˉ. Chi a pa taw yaˇ miˇ ma htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ponˬ laˇ ve pa htaˇ awˬ piˍ g'a ca k'oˆ hk'e jaˇ. Yaˇ miˇ ma htaꞈ pa taw leh Aˍdanˍ Iˉvaꞈ chi Eˍdenˍ hkuꞈ hk'aw g'a tawˆ e ve k'o, maˇ g'a chehˇ ve le. Chi a pa taw Eˍdenˍ hkuꞈ hk'aw g'a tawˆ e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le. Oˇ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha caˉ leh chaw yaˇ maˇ k'awꞈ caˇ tcuh leh, iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shaw tcuh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ a ve aˉ htaw teˇ maˬ le, iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve htaꞈ shaw a ve tehꞈ k'oˆ ve, laiˉ hpawˇ hpfuhˆ g'a ve aˉ htaw le. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, aˉ htaw oˇ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve ce. Aˉ htaw oˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te aˉ htaw oˇ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve a shaꞈ teꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ shaw a ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ e g'a tuˬ ve chi Yeˍsuˆ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve yaꞈ k'aw, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ le. A shaꞈ teꞈ ve iˉ shiˍ cehˬ geh k'awꞈ k'awꞈ e g'a tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ e g'a tuˬ ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ e g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ca nyi law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ oˇ ve cawˬ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ a ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh cuˇ leh a shaꞈ teꞈ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ k'awꞈ e g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh cuˇ leh iˉ shiˍ a shaꞈ teꞈ laˇ ve iˉ shiˍ cehˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ e g'a ve k'oˆ ve, aˬ miˍ toꞈ aˬ miˍ cawꞈ toꞈ chehˇ ve aˉ htaw oˇ ve lehˬ กระบี่เพลิง oˇ ve, oˇ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ shawˍ tehˆ ve tehꞈ chaw laiˉ g'aˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Eˍdenˍ hkuꞈ hk'aw lo g'a tawˆ e ve iˉ shiˍ caˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ le, Aˍbraˍhanˍ ve miˇ ma Saˍrehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh g'awˬ hk'aˆ ve k'o, g'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ maˇ teˇ geh chehˇ ve, chaw kaˬ lo yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve liꞈ hpu a na nyi law k'o, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chaw miˬguiˬ hk'oˆ piˇ k'ai tuˬ ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la kuiˬ maˇ mawˬ le. Haˍlaˍ venˇ awˬ tawˆ la htaˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi 75 hk'awꞈ gaˬ-oˬ lehˬ, Saˍrehˇ chi 65 hk'awꞈ hk'e ca gaˬ ve le. Yawˇ ma oˇ kaˬ lo tawˆ la leh awˬ laiˉ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ leh teˇ geh hk'e le chehˇ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ loꞈ e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ loꞈ e leh k'awꞈ tawˆ la kaꞈ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve pa taw leh awˬ, g'awˬ hk'aˆ ma chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Saˍrehˇ k'oˆ ve chi g'awˬ hk'aˆ ma k'oˆ ve le. Awˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, nyi ngaˬ kaꞈ mawˇ kaꞈ mawˇ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ kaꞈ mawˇ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh maˇ leuˇ cawˇ ve oˇ teˇ co-e chi awˬ hk'e leh awˬ ceˬ k'oˆ la k'o, hk'a peu-eˬ kanˇ paˆ chaw awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve mehˍ laˇ. Htaˇ k'oˆ la k'o hk'e leh, caˇ awˬ na e ve laꞈ sheh hk'aw le, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ cawˬ ve k'o, nawˬ htaꞈ leh vuiˬ yuˬ laˇ leh awˬ ceˬ te vuiˬ yuˬ law k'o, awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, shu vuiˬ laˇ leh nawˬ leh awˬ ceˬ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ k'o, nawˬ awˬ hpawˇ ca k'awꞈ hui leh ca k'awꞈ ca puiˉ kaꞈ, nawˬ ceh tiˉ mehˍ laˇ. Yehˬ oˇ ve hk'aw tawˆ e hpehꞈ ve, nawˬ awˬ hpawˇ nawˬ ve yaˇ paw la ve chaw yehˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ g'a hpehꞈ a ve k'o, nawˬ mawˇ maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ ceˬ k'oˆ ve pa taw leh teꞈ chiˉ a hkaw kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve yawˇ awˬ to awˬ hk'aw le oˇ hk'e le ve. Chi pa taw leh, Saˍrehˇ k'oˆ ve g'awˬ hk'aˆ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo nyi nyi, nawˬ kaꞈ mawˇ, ngaˬ kaꞈ mawˇ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ mawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi lehˬ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, ngaˬ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˇlaˆ chi ve htaꞈ te leh yaˇ cawˬ la tcuh gaˇ ve heˆ. Nawˬ yawˇ geh loꞈ e le, nawˬ yawˇ geh ca zuhꞈ e. Yaˇ miˇ ma hkawˇ na e mehˍ leh Aˍbraˍhanˍ chi le, Hkui leuˆ kaꞈ oˇ k'ai ve naˉ yoˬ. Haˍgaˇlaˆ geh k'ai ve le. Haˍgaˇlaˆ geh k'ai ve pa taw, yaˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaˇ hu la ve. Yaˇ cawˬ la leh yaˇ hu la ve chi, yaˇ oˇ ve paw la ve teˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ tehꞈ tehꞈ hk'a dehꞈ paw la ve k'o, awˬ ceuˬ hk'aˆ hk'a hpehꞈ tuˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ leh hawˉ hk'aˆ paˍ cawˬ gaˇ ve k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ tehꞈ tehꞈ hk'a dehꞈ paw la ve awˬ meh kaꞈ Iˉsaˍmeˍlaˆ meh ve. Yaˇ miˇ ma ve hkawˇ haꞈ na ve pa taw leh Aˍbraˍlahanˍ chi kaꞈ choˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ yaꞈ e ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve yaˇ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, awˬ ceˬ ma Haˍgaˇlaˆ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ k'awꞈ cawˬ la laˇ ve. Oˇ teˇ pawˆ yaˇ k'awꞈ cawˬ la laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ ceˬ ma chi teˇ pawˆ lehˬ, awˬ shehˍ ma le, Saˍrehˇ k'awꞈ taˍ nehˬ a laˇ meh. Yaˇ maˇ cawˬ puiˉ puiˉ chaw meh ma chi hk'e yawˇ hk'e le meh nyi yawˇ k'o awˬ ceˬ pa hpehꞈ kaꞈ yaꞈ nyi Aˍbraˍlahanˍ yawˇ geh ca chehˇ la pa taw yawˇ yaˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ yehˬ shehˍ ma hk'e le hpehꞈ chehˇ ve nawˬ hk'e le yaˇ maˇ cawˬ cehˬ ve awˬ hk'e leh, awˬ meh awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh, hpaˍ maˇ laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, a lo Saˍlaˆ nyi ma maˇ sha mehˍ le. Nyi hk'aˇ maˇ sha, nyi ma maˇ sha, nyi hk'aˇ maˇ suh. K'awꞈ te k'ai k'awꞈ te laˬ ve awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ la le. Awˬ miˇ ma Saˍrehˇ 90 hk'awꞈ gaˬ la leh, Aˍbraˍlahanˍ 100 hk'awꞈ gaˬ la leh teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Aˍbraˍlahanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ yaˇ hu la leh yaˇ paw la ve oˇ ve htaꞈ Iˉcaˆ meh ve. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ pa haˉ cawˬ la ve nyi. Yaˇ uiˍ k'o Iˉsaˍmeˍlaˆ law le. Iˉcaˆ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ e paw la k'o yaˇ uiˍ maˇ heˆ law. Chi pa taw leh, oˇ chi ve te k'ai te laˬ k'o hk'e leh, Iˉcaˆ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi Iˉsaˍmeˍlaˆ yuˬ k'ai ngaw k'ai ve k'oˆ ma, Iˉsaˍmeˍlaˆ g'a ngaw k'ai ve k'oˆ ma, Iˉsaˍmeˍlaˆ g'uˇ suhˉ paw la ve a. Chi pa taw leh Aˍbraˍlahanˍ-oˬ, nawˬ chi hk'e te te laˇ k'o ngaˬ suh ngaw k'ai le. Hk'aˬ hk'e te g'a te, yaꞈ nyi awˬ ceˬ ma chi awˬ hk'e leh yehˬ hk'aw haˉ g'aꞈ tawˆ loˬ le. Yehˬ hk'aw taˇ chehˇ tcuh k'oˆ ve, teˇ pawˆ lehˬ chaw pa haˉ tawˆ la ve le. Yaꞈ shawˉ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o yawˇ taˍ ve k'oˆ ve yawˇ awˬ hpawˇ a le. Haˍgaˇlaˆ geh ceh chehˇ, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve chi ve heˆ k'oˆ leh oˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ geh paw la ve yaˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve pa taw leh, bon htoˇ Aˍbraˍlahanˍ haˉ g'aꞈ k'oꞈ k'oˆ ve, dawˇ a nyi k'oˆ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. A shu yawˇ yaˇ k'awꞈ k'aweh ve a, a shu yawˇ miˇ ma g'aꞈ k'oꞈ a leh, oˇ ve miˇ ma uiˍ geh ceh chehˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ceh nyi ma hk'aw ca hpehꞈ a jaˇ tuˬ ve le. Le, yaˇ miˇ ma hkawˇ na leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 12 awˬ hk'aw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpiˇ ve k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve le. Yaˇ miˇ ma ve hkawˇ na ve pa taw, g'awˬ hk'aˆ ma k'oˆ ve pa taw leh le, chaw kaˬ lo teˇ hk'aˇ g'awˬ hk'aˆ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve naˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Aˍbraˍlahanˍ awˬ miˇ ma Saˍrehˇ hkawˇ maˇ na leh, Saˍlaˆ hkawˇ maˇ na leh, Haˍgaˇlaˆ geh awˬ maˇ ca zuhꞈ e leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve maˇ paw la hk'e law k'o, yaꞈ nyi oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ awˬ bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ heˆ. Yaꞈ nyi oˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ Aˍraˍ chaw, Aˍlaˆ chaw le, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve oˇ ve chi Iˉsaˍmeˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Aˍbraˍlahanˍ ve yaˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍlaˆ geh paw la ve le, Iˉcaˆ ve yaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve oˇ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh le, awˬ hkuiˉ puiˍ yaˇ miˇ ma hkawˇ htaꞈ na ve pa taw leh, Eˍdenˍ hkawˇ hk'aw g'a tawˆ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ oˇ hpawˇ hk'aw chiˇ haw moˍ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve chi oˇ kaˬ lo la ve. Yaˇ miˇ ma chaw, chaw hkawˇ maˇ na gaˇ puiˉ ve, leuˉ ve lehˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ pawˆ law k'o, awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na tuˬ lehˬ loˍ ve heˆ. Awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na tuˬ ve lehˬ loˍ ve heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, yehˬ hk'aw uˉ peunˍ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ oˉ k'oˍ hpehꞈ pa taw oˉ k'oˍ htaꞈ ci la ve k'o, dawˇ hk'aˇ chi oˉ k'oˍ geh, oˉ k'oˍ geh yaꞈ la ve le. Chi pa taw leh yehˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na tuˬ lehˬ loˍ ve heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Saˍlaˆ, Aˍbraˍlahanˍ hkawˇ maˇ na leh, yawˇ dawˇ a ve hk'e le Aˍbraˍlahanˍ jeˬ piˇ te piˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ pa haˉ hpiˇ fehˍ ve chaw kaˬ lo tawˆ la ve, chi ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Aˍbraˍlahanˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve awˬ pa k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ pa piˇ leh Aˍbraˍlahanˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ ceh maˇ heˆ, maˇ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ pa tehꞈ G'uiˬsha chi awˬ meh hk'e k'awꞈ pa piˇ ve k'o, Aˍbraˍlahanˍ le, Aˍbraˍlahanˍ k'oˆ ve chi, hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ jaˇ ve awˬ pa tehꞈ oˇ hk'e k'awꞈ meh piˇ ve. Saˍrehˇ k'oˆ ve chi, g'awˬ hk'aˆ ma k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ meh k'awꞈ pa piˇ le. Saˍraˇ, Saˍraˇ k'oˆ ve chi เจ้าหญิง tehꞈ awˬ meh chi hk'e k'awꞈ pa piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a chi hk'e yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍlahanˍ kuˬ yuˬ leh Haˍlaˍ venˇ awˬ tawˆ la. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ baˬ haˉ leh tawˆ la. Ngaˬ k'oˆ kuiˬ awˬ k'ai k'oˆ piˇ ve chi, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve chaw ceuˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ ve chi mvuhˇ naw ma hawˉ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'e k'oˆ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ mehˍ laˇ. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tawˆ la k'oˆ piˇ ve. A lo, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, k'oˆ lehˬ k'oˆ sha le. Aˍbraˍlahanˍ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh tawˆ la ve k'o, k'oˆ lehˬ k'oˆ sha. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍlahanˍ kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ e mehˍ laˇ behˇ daꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aˇ suh, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a pa taw, kaˇ naˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ laˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ k'ai ve k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ le. Chi a she, yawˇ awˬ pa suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e k'ai ve le. Yawˇ awˬ pa suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e kaꞈ, yawˇ ceh tiˉ k'ai meh. Yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ yawˇ chehˇ-a kuiˬ awˬ ti aꞈ tawˆ la ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ baˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ, nawˬ ceh nawˬ miˇ ma shiˍ laˇ leh nawˬ ve yehˬ k'a tawˆ la. G'uiˬsha chaw chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ-a ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ chi tawˆ e maˇ g'a meh. Yawˇ awˬ pa maˇ suh sheˍ ceh ceh, yawˇ awˬ pa geh chehˇ-a sheˍ. Lehˬ peuˬ-a leh yawˇ awˬ pa k'awꞈ suh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ tawˆ la teˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ le, Lawˇtaˍ k'oˆ ve yawˇ k'awꞈ shiˍ tawˆ la sheˍ k'o, yawˇ geh awˬ le, yawˇ ceh tiˉ tawˆ la ve maˇ heˆ. Hk'e law k'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, G'uiˬsha yonˍ ve pa taw teˇ hkui tiˉ kuˇ ve te tawˆ la ve maˇ heˆ mehˍ laˇ le. Hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve teˇ pawˆ teˇ chi hk'e maˇ heˆ. Hk'a cawˇ cawˇ-e lehˬ hpehꞈ haˍ ve. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh laˬ ve k'o, yonˍ lehˬ yonˍ G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ yehˇ leh tawˆ la ve le. Yawˇ kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ to nyi maˇ ca hpehꞈ puiˉ kaꞈ, nyi huiˉ ma kaꞈ leuˉ leh Aˍbraˍhanˍ kehˉ kaꞈ k'ai puiˉ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, 75 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ 65 hk'awꞈ hk'e ca gaˬ laˇ-oˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve. Awˬ meh awˬ hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'e leh, oˇ hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ maˇ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yehˬ hk'aw maˇ cawˬ k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yehˬ hk'aw maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ aꞈ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ k'ai tcuh laˇ kuiˬ awˬ ti k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve chi hk'aw hk'e teˇ hk'aˇ nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ hawˉ awˬ na taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ shiˍ, tawˆ la haˍ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ piˇ ve hk'e le yawˇ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve le. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nyiˇ shiˉ awˬ hk'aw gaˬ laˇ k'o, caˉ leh Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ piˇ leh Aˍbraˍhanˍ tawˆ la ve, Aˍbraˍhanˍ tawˆ la ve pa taw leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw biˇ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ yanˇ yehˇ leh k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve naˍ lonˉ ma cawˬ kuiˬ, naˍ lonˉ ma cawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi caˇ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maꞈ lonˉ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve k'o, tawˆ la tawˆ la k'oˆ leh, nawˬ chehˇ kuiˬ kanˉ tawˆ la, nawˬ tawˆ la k'oˆ ve, yaꞈ nyi tawˆ la leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ huiˉ ma te tuˬ, yehˬ k'a baˬ haˉ G'uiˬsha maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te g'a ve awˬ ceuˬ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma kuˬ leh Aˍbraˍhanˍ hk'e le yawˇ ve kanˉ te tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve pa taw tawˆ la ve, Aˍbraˍhanˍ yonˍ ve pa taw tawˆ la ve pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ve dawˇ law ve kanˉ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw biˇ la ve. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ ve laiˉ g'aˇ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma tawˆ la, yawˇ ve kanˉ te, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hkaw aˬ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hk'e le awˬ to peu chehˇ a law k'o, ca kaꞈ ca tcuhˉ g'awˬ la-oˬ le, te la-oˬ k'oˆ ve, la k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nyi ma maˇ sha leh, maˇ ha lehˬ leh, maˇ pyawˬ leh le, maˇ te gaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a leuˉ. Aˍbraˍhanˍ chi kaꞈ, oˇ G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e kuˬ k'ai k'oˆ ve naˬ kaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ yaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi ma ma cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ ve yaˇ ceh meh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi ma ma ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hkawˇ ca hpehꞈ la maˇ g'a, ngaˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la maˇ g'a taˍ, ngaˬ maˇ te gaˇ, ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve hk'aw lo k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw biˇ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a lo maˇ ca hpehꞈ G'uiˬsha, ngaˬ hkawˇ shu maˇ ca na taˍ, a lo maˇ ca hpehꞈ G'uiˬsha, ngaˬ maˇ te g'a ve yoˬ, a lo maˇ ca hpehꞈ G'uiˬsha, shu ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, a lo maˇ ca hpehꞈ G'uiˬsha, ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ cheuˬ leh, chi hk'e dawˇ leh, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ma daꞈ htaꞈ ma daꞈ chi hk'e ceh bon yehˬ laˬ k'o hk'e leh, hpu taˇ keu aˉ k'o k'oꞈ e leh bon lawˬ aˉ k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma kanˉ cawˬ k'o chi hk'e ca te keu aˉ k'o hk'e, shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ oˇ ve Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ maˍ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hteˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hteˇ taˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi miˬ hawˉ oˇ miˬ chaw yaꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hawˬ vehꞈ vehꞈ te leh taˆ e ve k'oˆ ve mehˍ laˇ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi taˆ e k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ nyi ca taˍ laˬ leh Hkriꞈ yaˇ te leh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh iˉ kaˆ tuˬ a teˇ nyi kaꞈ, bon yehˬ ceh k'ai leh hpaw taˇ keu leh bon ceh lawˬ chehˇ ve teˇ te leh, 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ oˇ hk'e ceh teˇ te chehˇ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ le. Awˬ suhˍ kuˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ le. Awˬ piˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e, oˇ htaˇ ngaˬ hk'awꞈ poˬ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hpu taˇ keu k'oˆ ve a kawˆ k'o, yaꞈ nyi 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ hpu taˇ keu k'oˆ ve a kawˆ chehˇ sheˍ ve le. Oˇ htaˇ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ poˬ ve bon lawˬ k'oˆ ve a kawˆ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi co kaꞈ bon lawˬ ve a kawˆ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ chi ve chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ e hpehꞈ chehˇ ve chi hk'e le ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn k'o, venˇbaˆ cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˉ chehˇ sheˍ ve pa taw leh le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ cawˬ la ve, venˇbaˆ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tuˉ paˍ tuˉ nyi yaˇ yaˇ yaꞈ k'aw juˇ jawˬ ve hk'e le sheh hpu sheh dawˇ aˉ k'o, shaˍ te k'o shaˍ uiˍ la k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ pfuhˇ dawˆ ve tiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o uiˍ la laˇ ve pa taw leh awˬ pa awˬ e ta hk'eu g'a laˇ k'o, awˬ pa awˬ e law teh g'a laˇ k'o, yehˬ k'a k'awꞈ cawˬ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ k'ai leh chaw mawˇ ve awˬ htehꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai. Ngaˬ hui co ha hpawˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ chi hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ. Peˬ paˇ te ve a yiˇ uiˍ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ chehˇ g'a la tuˬ ve chi a yiˇ uiˍ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Aˍbraˍlahanˍ chi G'uiˬsha kuˬ piˇ ve pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh Aˍbraˍlahanˍ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ ve tawˆ la. Awˬ ceuˬ chi biˇ la tuˬ, nawˬ nyi ma zuhˆ leh beuꞈ kuiˬ, nawˬ maˇ ha lehˬ leh chehˇ kuiˬ, nawˬ maˇ te gaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ tawˆ la leh, nawˬ te gaˇ kuiˬ nawˬ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ti chehˇ la. Aˍbraˍlahanˍ yawˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve yawˇ pehˬ awˬ jaˇ, yawˇ awˬ pa geh chehˇ ve yawˇ pehˬ awˬ jaˇ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ nyi geh chehˇ ve yawˇ pehˬ awˬ jaˇ, G'uiˬsha tawˆ la. Ngaˬ nawˬ awˬ chi chehˇ tcuh k'oˆ meh G'uiˬsha Aˍbraˍlahanˍ k'oˆ ve le. Nawˬ tawˆ la, ngaˬ k'ai tcuh laˇ kuiˬ k'ai. Aˍbraˍlahanˍ k'ai gaˇ laˇ? Aˍbraˍlahanˍ maˇ k'ai gaˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le. Aˍbraˍlahanˍ chi g'awˬ laˬ g'awˬ laˬ leh oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ paˇ gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ yawˇ miˇ ma Saˍraˆ chi daꞈ ve pa taw leh, yawˇ miˇ ma heuˆ gaˇ la k'o yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ la ve kaꞈ kawˆ ve k'o, chi pa taw nawˬ ngaˬ nyi ma k'oˆ piˇ a k'o, awˬ nyi ma teˇ hkuˇ yoˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ teˇ maˬ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ ve hk'e le ve naˉ, nawˬ ngaˬ nyi ma k'oˆ piˇ a k'o, a meh teˇ hkui shu ngaˬ dawˆ pehˍ laˇ. Ngaˬ nyi ma k'oˆ piˇ a pa taw shehˍ ma daꞈ leh jawˇmawˇ heuˆ gaˇ ve le. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ kuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ shiˍ la leh oˇ chi awˬ hpawˇ miˇ ma law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la teˇ htaˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, Aˍbraˍlahanˍ kaꞈ oˇ hk'e ca te tuˬ ve maˇ ca te gaˇ k'o, nawˬ a shu teˇ g'aˇ ca te gaˇ tuˬ le. Maˇ shiˍ le, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca te gaˇ la na. Hk'e nawˬ miˇ ma shu a chiˇ piˇ leh chi ngaˬ nyi ma ca k'oˆ a shu teˇ g'aˇ te gaˇ le. Hpehꞈ gaˇ le a? Hpehꞈ gaˇ le, awˬ tcuhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ yuˬ laˇ. Maˇ heˆ le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ne maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve chaw venˇbaˆ chi hk'e le ve ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh chi hk'e le ve awˬ maˇ hpfuhˇ gaˇ maˇ te gaˇ, Aˍbraˍlahanˍ kaꞈ maˇ gaˬ gaˇ k'oˆ maˇ mawˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a pa taw nyi hk'aˇ maˇ suh nyi ma maˇ sha leh maˇ hpfuhˇ gaˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ Aˍbraˍlahanˍ k'ai ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ a pa taw. Chi pa taw leh meuˇ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˇ Aˍbraˍlahanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw biˇ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ awˬ ti a ceh tiˉ, pehˬ awˬ ve awˬ ti a ceh tiˉ, nyi ma sha kuiˬ awˬ ti a ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai, awˬ kaˍ awˬ nu haˍ kuiˬ k'o G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw chehˇ a le, a shu k'ai tuˬ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chaw chehˇ a, uˉ hpaˇ teˇ g'aˇ k'ai tcuh, mvuhˇ teˇ g'aˇ k'ai tcuh, ngaˬ maˇ k'ai k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ chi haˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Aˍbraˍlahanˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, maˇ hpehꞈ la sheˍ, laꞈ sheh awˬ hk'aw maˇ cawˬ sheˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la leh, nawˬ maˬ hawˉ meuꞈ keu shiˍ hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Aˍbraˍlahanˍ chi yonˍ ve k'o G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ biˇ la tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve a loˍ biˇ la tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma kaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, tu la tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma te tcuh laˇ ve, tawˇ yaw maˇ puiˉ law k'o G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le awˬ bon piˇ laˇ ve, shu g'uˇ suhˍ tawˆ la maˇ haˆ law k'o yaꞈ taw law k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te g'a tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma beuˆ laˇ leh te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Oˇ ve htaꞈ tu la leh te laˬ-oˬ, te loˬ, maˇ hpehꞈ law, maˇ te gaˇ, maˇ te g'a, maˇ ha lehˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Aˍbraˍlahanˍ maˇ ha lehˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh Aˍbraˍlahanˍ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui tawˆ la ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, G'uiˬsha ve a loˍ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw biˇ la g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma leh Aˍbraˍlahanˍ hk'e le maˇ te leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ a shu yawˇ mui kuiˬ a nyi ma sha leh mui chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ ve haꞈ ve yoˬ. Veu ve le. hpehꞈ la tuˬ ve i ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw tawˆ la ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te yaˇ gaˬ-oˬ, tawˆ la yaˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ ve kanˉ te tuˬ, nawˬ ve a loˍ piˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ. Ha k'aˉ leh yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh tu la tuˬ te tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tu la g'a leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ peuˬ htawˇ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ nyi mawˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh te chehˇ ve taˇ chehˇ loˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te ve chaw htaꞈ shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ leh keunˍ daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a leh ha lehˬ ha k'a, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ g'a leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ puiˉ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hteˇ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ 172, 172, teˇ nyi le ngaˬ peu chehˇ. G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.